Marian Mielczarek jako Marian Blond 007. Nie lubisz, gdy kobieta ma nad tobą przewagę. Dla ciebie zrobię wyjątek. Szkoda, że pan już musi iść. Kiedy gra zaczyna się interesująco rozwijać? Blond, gdzie się podziewałeś? Przeszukałam cały rybnik. Zaczekaj chwileczkę. To chyba nic z kolacji. Mamy tylko ciasteczka. Halo? Bardzo przepraszam pana, panie... Blond. Marian Blond. Panie Blond, nie zechciałby pan podnieść stawki? Musimy się tam jakoś dostać. Masz! Ile miałeś dziewczyn, Blond? Wiesz, ile naboi w ciągu minuty potrafi wystrzelić karabin maszynowy? Nie. Dziewczyny lubią blond.